Welcome to Qaib Mongo channel. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, vam thiab cia siab tias nej sawv daws noj qab nyob zoo thiab. Ob peb hnub no loj kawg li na, saum peb no na, hmo ntuj ces kab tias li 20 tawm xwb. Dej ces yog tias koj tsis muaj ntaub yam thaiv koj cov cooj ces dej yeej khov aij tas li na. Nws kuj tsis tau los snow thiab. Yog tias los snow no ces cov niag qaib nyob nram zoov no ces koj ho muab snow ntim rau cov niag, nws cov taub ces qaib noj snow ces nws kuj kav ntev thiab. Ho yog tias koj yuav, nim no niaj hnub tuaj tsheej dej xwb no ces yog tias koj muaj coob no ces khwv kawg na. Tab sis kuv kuj yuav cov niag taub yam, cov niag, nim no rubber rau ib yam li lawv pub me es tab sis mas kuv yuav cov li 1 gallon txawb no ces nws txawm khov aij li cas los kuv tuaj ces kuv cia li, koj muab nws lub taub nws khwb kiag xwb ces koj tsuj xwb ces nws aij tawm kiag los ces koj rov qab nchuav dej rau xwb ces kuj tsis nyuaj mas cas thiab. Fos li no ces cov niag nplooj no mas zeeg ntau kawg li na. Ntawm kuv nyob no kuv qhov niag property no ces kuv cov niag ntoo ntau ntau. Ces no kuv rho kuv lub niag tractor coj los mus yawm ces yawm tau ces kuv coj los mus nchuav rau hauv cov niag, w rau hauv cov niag cooj qaib no. Ces kuv cov niag qaib muaj rheeb thiab. No los snow ib cim snow no ces thaum spring no ces cov niag nplooj no yeej lwj tas li. Kuv thiaj muaj cov niag qaib no thiab thiaj tau chaw rau cov niag nplooj no thiab. Kuv mas thaum ub kuv tsis tau ua cooj qaib no mas kuv tau thauj mus pov puag pem no Maple Grove mas deb kawg, kuv laj ua kawg tab sis tam sim no ces kuv tsuas yawm kiag tau ces pov tsuag rau cov niag cooj qaib no xwb. Winter no ces kuv cov nkauj qaib no kuv yuav tseg rau lwm xyoo ces kuv muab coj los tsau kiag no. Nkauj qaib no mas nws nyuaj ib qho tias yog koj cia nws nyob nws separate na, ces thaum tab tom yuav sov ntawd no snow yaj kiag tas no ces cov poj qaib no pib nteg qe zom zaws na. Ces yog tias koj tsis tso ua ke na, koj tso nyias nyob nyias qho ces laj laj khaws qe kawg li na. Koj tsis khaws cov qe, koj ho cia nws nyob nws hauv, thaum twg koj nquag khaws koj mam mus khaws no ces nruab hnub ces nws sov, ces hmo ntuj ces nws txiam, ces thaum nws txiam dhau ces cov qe khov aij, ces qe khov aij ces cov qe ntawd nws tawg tej kab no ntawm cov qe ces thaum nruab hnub ho sov lawm no ces thaum ntawd ces cov niag qe hauv, cov niag kua qe hauv tawm los lauj no ces cov poj qaib mus tho noj no na. Ces thaum nws xyaum noj tau lawm no ces nws sim qab lawm ces thaum no ces nws yeej xam maj sib zov nteg qe li, nteg qe kiag ces nws zaum ntawd zov ces tau kiag los ces sib txeeb noj li ntag no na. Yog qaib ces yog koj yuav tau khaws cov pab khaws cov qe no thiab, yog koj tsis khaws ces lawv tau sim qe ces no tsis tsim txiaj li ntag. Ces noj ces tas phab tas pheev li ces cov poj no ces yog thaum zoo no ces kuv yeej tsis tshua xav khes nws li ntawd na, rau qhov tias koj yuav nim no muab nws lov es kom nws txhob noj qe ntawd no mas nyuaj nyuaj kawg na. Ces no yuav qhov tseeb ces kom txhob pub nws sim tau cov qe no ua ntej, yog tias nws sim qab los ntawd ces nws tsis quav ntsej koj li na. Nws xam maj, nws kiag nws nteg, nws xam maj nteg qe kiag nws zov nws lub qe no poob kiag xwb nws tig rov qab los noj li. Mas cov poj qaib no mas kuv ntxub kawg li na, yog tias koj tsis has xam zoo na, ces koj muab nws tso ua ke no no ces nws muaj tib qhov chaw nteg qe xwb ces koj paub tias thaum twg nws nteg ces koj niaj hnub mus pub na, yog koj pub ces koj tsum xauj rawv, yog tias muaj qe ces khaws kiag khaws kiag xwb. Cov qaib no ces koj twb tias tua, muab tua noj kom tas ntau no los koj muab suav suav no kuj tseem tshuav ntau kawg thiab. Qaib ces yeej koj yug yug no ces koj yug ib hom yug ob hom peb hom tuaj ces koj yug. Kuv cov niag qaib dib no mas kuv yug ob peb hom na, ces sib xyaw pes daws no ces no ib co ces sau, ib co kuv yug sau xwb, ib co kuv yug coj los mus siv no noj peb caug no lauj. Tej thaum kuv niam lawv ho yuav siv lauj, tej thaum yus siv tej ntawd ces siv ua culture tej ntawd ces yus kuj yuav tau tseg thiab. Koj tsis tseg no thaum kom yuav mus kom mus nrhiav kiag no nrhiav nyuaj kawg thiab no. Thiab thaum noj peb caug no ces lawv paub tias ti tes ti taw ces lawv cov qaib yam li qaib xwm kab lauj, qaib hu plig xwb lauj, mas lawv tshoj kim kim kawg li na. Ces yus yuav tsis tau thiab ces yuav tau kuj tau tseg ib co. Koj tsis tseg ces thaum tsis tau kiag li ntawd mas tsis muaj kiag li na. Ces thaum ntawd ces lawv pem peb no mas kuj tsis paub tias yav pem qab teb ko seb li cas. Pem peb no mas qaum teb no mas no no xwb mas tsis muaj leej twg xav tu qaib kom dhau ib cim winter no li ces yog tias thaum li winter no es koj ho yuav siv li cas ib yam kuv hais siv hu plig xwb no los koj mus mas ib khub no es lo ntswg tas los lawv yuav txog li ib tug no 15 rau 25 li na. Ho cov qaib xwm kab no mas thaum ub mas lawv tseem ua 15 xwb, tam sim no mas 60 dua mas koj tsis tau ib tug zoo li na. Ces koj yeej yuav tau, yog yus yug li no ces yus yeej yuav tau xej coj rau yus thiab. Koj tsis xej ces txog thaum tsis muaj kiag ntawd ces tsis muaj tiag tiag li na. Ua li tej thaum kuv thiaj txawm hais kuv poj niam thiab kuv niam lawv, nej pheej yws kuv hais tias cas kuv tsuas siv sij hawm los mus kov qaib tas mus li thiab nyob nram zoov tas mus li xwb na yom. Tej thaum mas koj mus kov qaib ntev zog nram zoov mas poj niam yeej yws tias cas tsis los zov me nyuam, tsis los pab ua li ub li no, pheej mus kov cov qaib no tas mus li xwb no. Tab sis mas thaum twg yuav nij siv cov tsiaj no no mas lawv tsis paub qhov twg li, lawv paub yus xwb no yom. Cov neeg tsis tau tu qaib no mas lawv tsis paub tias yus khwv npaum cas tu tej tsiaj no. Txog txij koj tu kiag nws daug kiag ntawm lub qe los mus, txog txij nws luaj li no na, muaj plaub tas li no, zoo siv no mas yog thaum zoo txog caij koj tu lub sij hawm koj muab lub sij hawm thiab cov nyiaj koj coj los mus siv rau nws kom nws loj hlob zoo no zoo siv no na. Ces yog koj yuav muab ib yam li Meskas hais recuperate kom tas cov nyiaj ntawd na ces koj yeej recover tsis tau cov nyiaj ntawd los na, rau qhov tias koj siv koj lub sij hawm thiab nyiaj no mas siv ntau heev, qaib thiaj healthy thiab thiaj luaj li no. Txhua hnub koj mus nram zoov, koj mus ua tib co hauj lwm qub xwb tiag, tsis hais pub qhauv lauj, tsheej dej lauj, nim no kho zes lauj, kho cooj lauj, muab tus qaib no hloov rau tod hloov rau tod, muab tshuaj rau qaib lauj no na yom. Txhua hnub ua tib co hauj lwm qub xwb tab sis mas hauj lwm tsis txawj tag li tiag. Ua tib co hauj lwm qub xwb tab sis mas koj tsis ua npaum no ces qaib ces yog koj tsis ua npaum no koj tseg ib ob hnub kiag koj tsis mus xwb no ces muaj mob tau li no. Ces tsis no na yuav tsum take care mus nkaus li yus cov me nyuam. Tab sis li cas los nco ntsoov tias cov tsiaj yus tu no ces tej qaib no ces yog nws yog ib qho hobby xwb na. Yus yeej paub hais tias no yus poj niam me nyuam yuav noj yuav haus, yuav need yus lub time yus lub sij hawm, yus yeej paub li ntawd. Ces tej tsiaj no txog thaum kawg los nws yog ib qho hobby xwb, nws tsis yog ib qho yus yuav muab yus lub life coj los mus pov tag nrho rau. Qhov kuv hais no mas no peb cov yug yug, especially cov qab Thaib no na, kuv muaj ib co phooj ywg los cov mas yog kuv txiv ntxawm lawv kiag los mas lawv neej piam tas los rau tej no li na. Mostly ces peb tej no ces yeej muaj, cov yug yug li peb no ces yeej muaj nim no poj niam muaj me nyuam, ces yeej yuav tsum yog muaj yus poj niam siab loj thiab yus thiaj yug tau tej no. Ces yuav tau balance yus lub life thiab balance yus qhov hobby no. Nco ntsoov tias qhov no qhov hobby yus xwb, yus txhob muab ua dhau rau thiab. Nim no cov es kuv tias neej piam tas no ces yog cov twv txiaj loj loj ntawd na yog. Ces no ces cov mus poob txog nim no 20 tawm phav rau saud ces thaum ntawd poj niam tsis yuav ces yuav ho neeg tawg tas rau tej ntawd thiab na. Ces nco ntsoov, tej no nws yog hobby xwb, nws tsis yog ib qho es yuav los muab yus lub life coj los mus tsau tag nrho rau qhov no, rau qhov tias qhov tseem ceeb tshaj ces yog yus poj niam me nyuam tsis muaj lawv ces tej no tsis muaj thiab. Ok, nco ntsoov li ntawd remind no peb cov sawv daws yug tej tsiaj no thiab. Yeej paub tias tej tsiaj no siv nyiaj, siv nim no yus lub time no los mus se tsis yog tsawg li. Nyiaj no, kuv cov nquab no ib hlis no kuv yeej siv txog 200 dollar rau cov qhauv, ho cov qaib no mas 300 rau qhauv no. Koj muab xam los ib hlis no koj siv tas txog plaub tsib puas nyiaj li na rau qhauv thiab. Qhov no mas twb tsis include tej khoom yuav los ua tej cooj no thiab tej yuav tshuaj no los pub tej tsiaj no kom txhob muaj mob thiab no mas. Koj muab xav no yus yeej siv nyiaj thiab siv sij hawm ces koj cov nyiaj koj cov sij hawm no ces koj muab focus cov qaib no ces koj yeej muab take away from koj poj niam me nyuam no ces yus nco ntsoov li ntawd na. Ok, ces npaj no thaij kuv cov lau qaib no rau nej, cov no cov kuv coj los mus nim no tab tom no cais tas lawm na. Ces cov no cov yuav tos kom cov plaub no tuaj txhij xwb ces yuav tau sim seb puas vaj los tsis vaj. Ces thiaj coj los tu kom ib nyuag zoo zog li no. Tus no yog tus ntaus pob tawb i na, tus txaij ntaus pob tawb. Tus no tam sim kuv luj ces yog 7 phau, nim no 7 phau som, 7 phau 8 los li cas na. Ces tus no los li cas tab kuv xav tias thaum ready kiag tu txog txog no ces yuav tsum 7 phau 15 rau 8 phau no los yog li na tus no kuv xav. Rau qhov tias tam sim cev kuj tsis ntug ntug heev thiab tab sis mas tus qaib hnyav heev os. Tus qaib no hnyav thiab tus qaib no yog qaib loj. Kuv xav tias yog tias nws txhob ntaus pob tawb no nws txhob yuag ntawd thaum ntaus pob tawb no tas no mas tus qaib no tseem loj tshaj no thiab tab sis mas zoo nkaus li nws yuag zog lawm ces tus qaib rov qab recover los ces tus qaib tsis pub mus ntawd lawm na. Tab sis mas li cas los mam tu mus seb nws ho zoo li cas. Tus ntawm no ces yog ib tug kuv yeej thaum tsis tau ntaus pob tawb mas kuv cia siab heev li os, tab sis mas ntaus pob tawb no ces yus yeej tsis paub tias seb nws ho puas vaj los tsis vaj li cas thiab na, rau qhov tias kuv ntsia mas zoo nkaus nws pheej muaj ntsis ceg tawv sab xis no na. Kuv kuj tsis sure thiab, zoo nkaus tej thaum nws tsis ceg tawv thiab, tab sis mas zoo nkaus tej thaum nws theeb av los nws khab theeb heev ces zoo nkaus li nws sab xis no pheej ib nyuag deeg ib nyuag deeg no na, ces kuv tsis paub tias seb puas yog tias nws puas qhov twg yus tsis pom los yog tias tus qaib no nws yeej zoo li ntawd no na. Tab sis thaum ua ntej thaum ntaus pob tawb no mas tus qaib no nws nkaus li khov khov nws tsis coj li no na. Tus no ces yog tus brother ntawd na. Tus no tus loj zog, tus no tam sim kuv luj ces 8 phau os. Tus qaib no 8 phau kiag lawm. Tsis tau khav theeb heev thiab, tus no mas tus yeej tais ib txwm tais lawv plaub kwv tij no ces tus no ib txwm nyoo lawv peb tug hlob no na ces nws nyob hauv ces nws pheej mag lawv noj nws tw na, ces tw puas tas ces tuaj tsis zoo nkauj tuaj phem phem. Tab sis kuv muab cais tau ob vij no lawm nws khav theeb os, nws khav theeb kiag lawm. Nws kuj, yog koj muab pov kiag hauv nws pom nws cov brother no ces zoo nkaus nws tsis tshua kam khav rau, nws kuj tseem nco qab lawm thiab ces nws tsis tshua khav, tab sis yog ib tug txawv kiag tsis yog nws cov brother lawm ces nws khav theeb thiab. Ces tus no mas kuv khaus tes kawg na, maj pom kawg li na, rau qhov 8 phau no mas kuv tsis tshua lam muaj cov 8 phau no kuv tseg dhau winter na, ces nws ib tug kuv xav kom dhau winter no kawg. Yog tias tus no vaj ces yeej tsum nyob dhau winter xwb. Kuv ntsia mas zoo nkaus nws pheej muaj ntsis khoov pob tsawv tsawv, tab sis mas thaum nws ncav nws kuj ncav kuj xyab ntev ntev thiab, ces kuv tsis paub tias tus qaib ne, tej zaum nws tseem qaib qaib pha heev nws zoo no xwb, tab sis mas yog hais color xwb ces tus no kuv xav tias cob xub kawg li os. Yog tias tus no tw ntev xwb mas tus no kuv yog kuv ib tug kuv nyiam kawg. Tab sis thaum nws ncab li no nws kuj cob xub kawg thiab. Yog tus no mas yog ib tug kuv yeej nyiam kawg na, tus no hopefully nws work, hopefully nws raws li yus lub siab xav. Tus no yog tus ntaus pob tawb no tus txaij. Ob lub no khav theeb kawg li na. Yog tias nim no nws, koj pov kiag ib tug rau hauv ces nws yeej tsis ntshai li na. Tus no ces muaj ib tug ces nws yeej xub li ntawd. Tab sis mas tus no tseem tshuav cov twb, cov twb no tsis tau ready. Plaub ntawm caj dab los kuj tsis tau ready thiab. Tus qaib mas khav theeb heev lawm tab sis mas nws tsis tau ready ces koj tsis tau xav muab nws, koj tsis tau xav khaus tes tsam nws puas thiab na. Ces yuav tau tos me ntsis. Tus kaus ncauj los thaum sib txaug pob tawb no tus kaus ncauj, tus plhaub, qhov plhaub kiag tus ntsis kaus ntawd tev los na ces kuv twb muab tshiav rau ces tseem tos kom nws kho rau tso. Tab sis mas tus no ib tug kuv xav pom kawg li. Tsis paub tias no seb nws ob sab ko taw no thaum nws ntaus pob tawb no puas ua cas thiab, tab sis mas yog raws li nws nyob hauv no kuv saib nws mas nkaus nws kuj nyob normal, nws kuj tsis ceg tawv los li cas thiab na. Ces hopefully qhov no txhob muaj ib qho effect rau nws, yog tias tsis puas ces tus no mas yuav kho heev na. Qaib koj tuav lub body ces yog body qaib sib ncaws kiag. Paj tag kuv nyuam qhuav muab luj tus qaib no yog nim no 7 phaus cav kiag xwb na, tus no tsis loj, 7 phaus cav kiag xwb. Tab sis mas yus tsis tau, nws yeej tsis tau condition ne, tsis tau tu kiag ne, ces kuv xav tias condition kiag lawm tej zaum tsum 7 phaus nrab ntawd li os, 7 phaus 3, 7 phaus 4 ntawd. Ces yog muab hais li no hais ces no yog perfect size kiag lawm ntawd na. Perfect size kiag lawm. Hopefully nws ib tug no, kuv ntsia mas yeej siab ntshua li os tus qaib no, tab sis mas tsis paub thiab, yog tias thaum tso kiag rau hauv piaj no, maybe lawv kuj muaj cov no siab zog nws thiab, tab sis mas kuv saib mas siab ntshua li os tus lau qaib no. Tus no ces yog tus, nim no brother lawv plaub kwv tij, tus thib plaub kiag, tus no tus ib loj heev. Tus no ces kuv hu ua tus ib loj xwb, tus no tw lus lus, tus no yeej mag peb niag tom tom pem thiab muab noj tw thaum mos ntawd ces tw tuaj pem pem. Tab sis tus no tsis tau puas li na, kaus ncauj los perfect, ko taw los perfect, ces tus no tsis tau puas li. Qab ces yog cov muaj ntsis ntshai nws cov kwv tij thiab nws tsis tau khav theeb, nws khav theeb lig zog ces nws thiaj tsis puas xwb, cov khav theeb ntxov zog ces yeej feem ntau ces yeej puas ntau xwb. Tus no ib tug kuv nyiam kawg, yog muab hais xim xoo xwb mas xim xoo haib heev tus lau qaib no na. Ntsej muag los cob xub, cev los cob xub, koj tuav hauv hauv nws tim loj heev, tus lau qaib no mas tim nthuav dav thiab loj heev. Tsuas yog tias tw phem phem xwb, tus no yog tias tw ib nyuag ntev zog no mas zoo nraug heev na. Kuv mas kuv ho tsis nyiam tw ntev no, tw ntev ces thaum nyob xeem ces pheej tsuj nws tus tw na, ces kuv tsis nyiam qhov ntawd, tab sis mas tha mab da xwb ces kuv yeej tsis tib li na. Kuv mas kuv nyiam cov qaib ib lo no thiab tsiab tsaig li no. Ib co mas lawv kuj tsis nyiam tab sis mas kuv mas kuv ho nyiam no na. Cov ib lo no ces yeej yog xwb los ntawm no kuv yawm txiv tus lo laus, txiv tus lo laus ces yog grandpa rau kuv pab no ntawd na. Ces kuv yawm txiv tus ntawd twb tso tau ib zag, lawv twb coj mus ntaus yeej nyob rau tod, tom qab teb pem thiab, ntaus zoo kawg li no tus qaib ntawd na. Ces tib co xim xoo nkaus li no xwb na, cov haib haib ntawd na. Ces cia seb no plaub kwv tij no seb tus twg yog tus xav mus retire nyob rau pem qab teb pem tsis xav tiv no ces nws rau siab ntso ua nws txoj hauj lwm xwb ces yog tias nws yog hais tias siv tau nws work thiab no ces plaub tug no ib tug yeej tsum tau mus retire rau nyob pem yav qab teb pem na. yog lawv plaub leeg tias yog tias tsis muaj ib tug li no ces yav qab teb los tsis tau retire, yav qaum teb no los tsis tau retire saum no li xwb na, kawg kuv muab nws take care xwb ces mam tso dua lwm zaj rau lwm xyoo lawm xwb na. Tus no yog kuv tus qaib Oklahoma, tus no tsis tau thaij ntev rau nej saib lawm tab sis mas lam update rau nej saib kom no nej pom tias zoo cas xwb. Tus no mas cev kuj yiag yiag, tus no mas li cas los yeej yog qaib 8 pound tam sim 7 pound tawm lawm. Tus no mas kuv yuav tos kom no nws ready tso, tus no mas tseem ib nyuag mos zog kuv cov nim no pab laus daj pas tas ntawd, pab kwv tij daj pas tas ntawd na. Yog no kuj ob hnub no khav theeb tsawv lawm, tab sis mas nws ib txwm nws ntshai kuv cov nyob pem no ces nws nkaus nws tsis tshua khav theeb, tab sis mas kuv muab cais tau ob peb hnub no ces nkaus nws kuj ib nyuag khav theeb zog lawm. Qaib no mas nws plaub ib nyuag zoo nkauj zog rau qhov tias thaum kuv tus kwv thauj tuaj rau kuv mas kuv yeej muab nws kaw, nws nyob nws tib leeg xwb na yom, ces tsis muaj ib lwm tus qaib noj nws plaub ces tus qaib plaub tsis puas na, ces zoo nkaus li tus qaib loj dua thiab muaj hnub nyoog dua, tab sis mas tus qaib tiag tiag mas tus qaib tsis muaj ib tug nrog nws nyob ces lawv tsis noj nws plaub ces nkaus tus qaib zoo li ntawd xwb, tab sis tus qaib tsaus hmo. Ok, ua li ntawd tej zaum thaij plaub tus kwv tij ntawd thiab kuv niag lau qaib Oklahoma ntawd rau peb saib xwb, tseem tshuav ob peb tug me nyuam lau ntxiv tab sis mas ib co tseem nyob nram zoov, muab cais nram zoov ces cov no cov nqa los rau hauv tsev no los yuav tu cov ntawd ua ntej tso. Cov nyob nram zoov ces cov mos zog. Nim no txog twg cov ntawd ready no los tej hnub no kuv khoom los los mam rov qab muab cov ntawd coj los thaij rau peb saib thiab. Koj thaij tag nrho ces zoo nkaus li ntev ntev thiab ntau ntau heev li ces tsam laj laj saib thiab ces lam thaij ib daim video no thaij ob peb tug rau peb saib, ib daim video thaij ob peb tug peb saib. Cov thaum twg nej saib tias thaij tsis pom cov ntawd lauj ces cov ntawd tsis work li, cov ntawd twb muab nws take care lawm. Yog tias no work no ces nej yeej pom update mus xwb na. Ces ua li ntawd los saib li ntawd no, peb mam sib ntsib dua lwm daim video na. Lower Brothers, Game and Bantams.